Аҵарадырра иадҳәалан аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳҳәынҭқарра иҟанаҵо ашьаҿақәа ртәы зегьы иаҳбарҭоуп, уи гәахәароуп, лҳәеит аиԥылара аартуа аҳәынҭқарратә бызшәеи аҵарадырреи, аҭҵаарадырреи, акультуреи, адоуҳатә ҭынха ахьчареи рырҿиареи акомиссиа ахантәаҩы Дона Малиаԥҳа. Ҳхатәы бызшәа ишахәҭоу еиԥш аларҵәареи ахархәареи аиоурц азы иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәынҭқарра аганахьала ашьаҿақәа ҟаҵоуп, аха уи азхом, зегьы ҳаидымгылар, лҳәоит лара. Абызшәа иааиԥмырҟьаӡакәа азҿлымҳара аҭахуп, ҳәарада. Избанзар, амилаҭ ахдырра лазырҟәо абызшәа, амдырра, абызшәа амҿиара ауп. Ахеиқәырхара шәарҭарагьы иҭанаргылоит, ҵнаршәаауеит ҳәа уҳәар ҟалоит абызшәа азымдырра. Аиҳарак абри амилаҭ идеиа еилккааин узымдыруа, аҳәынҭқарраҿы аидеологиа ныҟәӷәан, ашәарҭара, ҳәарада, абызшәа ҭагылоуп ҳәа иаҳԥхьаӡом. Дона Малиаԥҳа илҳәоит, 2023 шықәса раахыс ркомиссиа алахәылацәа абызшәа азҵаара аҭҵаара ишаҿу, еиуеиԥшым аиԥыларақәа шымҩаԥыргахьоу, иззааиз алкаақәагьы шрымоу. Абызшәа ҿиарц азы уи ала ҳцәажәалозароуп, ахархәара бзиа амазароуп ҳәа азгәалҭеит лара. Аҳәынҭқарра мчра имҩаԥырго аизарақәа роума, апарламент аҿоума, сара сызлацәажәо аамҭа, аҵыхәтәантәи аамҭа амацарагьы акәӡам, акрааҵуеит ҳаизарақәа урҭ реилатәарақәа аԥсышәала имҩаԥырымгоижьҭеи. Аӡәы игәы ҳәҳәабжь иаҳауам ҳәа иахәҭоу сыздыруам, абас ихысҳәо, аха даара ҳгәы ҳнархьуеит. Сара аԥсуа телехәаԥшра иааиԥмырҟьаӡакәа сахәаԥшуеит есуаха. Аха, шьыри, иахьа шаҟа ибзиоузеи абарҭ реилатәара зламаԥыргаз, аҳәынҭқарратә бызшәала имҩаԥыргеит ҳәа иаҳҳәо, сақәымшәац сҳәар иашаӡам, аха даара имаҷуп абас иҟоу ақәгыларақәа. Хада иқәгылараҿы џьара аусқәа мҩаԥигома, изакә ихагәызаалак, уигьы аԥсышәала дцәажәо даара агәахәара ҳанаҭоит. Аха ахада имацара аԥсшәа иҳәоит, ԥсышәала дықәгылоит ҳәа абызшәа ҳзымхьчар ҟалап, иаҳзымырҿиар ҟалап. Абызшәа аҵараҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи. Убраҟа иаҳзырӷәӷәар, абызшәа рымҵар ада ԥсыхәа шрымам аҿар иҳазеилыркаар, зеиӷьыҟам усуп. Аха ахәыҷбаҳчақәа рҿы аҭагылазаашьа даҽакуп. Дона Малиаԥҳа илҳәоит, иахәҭаны ишылыԥхьаӡо, аԥсуа гәыԥ аҿы ирыдыркыло ахәыҷы аԥсшәа бзиан издыруа шиакәу, аха ари азҵаараҿы аҵара министр Хана Гәынԥҳа илҳәеит, макьана ус ҟаҵашьа шыҟам, избан акәзар, абызшәа здыруа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шмаҷу атәы. Ашкол анапхгаҩыс аус зуан, исгәалашәоит, актәи акласс ахәыҷқәа анҳадаҳкылоз, убысҟан убыс рсиа анеиқәҳаршәоз, рыхьӡи рыжәлеи авара ианаҳҵон. Абызшәа идыруеит, абызшәа иаҳауеит, абызшәа издырӡом. Ус, ус ҳшааиуаз, усҟан иушашаз хәыҷқәак ҳаман. Ус ҳшааиуаз, абызшәа издырӡом, абызшәа издырӡом. Уажәы иаҳауо, имаҳауо ҳа ҳрызҵаауеит, убраанӡа ҳнеины ҳаауеит. Ара гәыԥ-гәыԥла ршара ҳалацәажәар ҟалоит, аха уи баша цәажәарахоит. 25-ҩык ахәыҷқәа гәыԥ ахь ҳадаҳкыло, ҩыџьа ирдыруазар, иреиӷьӡоуп. Еиҳарак ахәыҷқәа ирзымдырӡакәа иааиуеит. Иара убасгьы иазааҭгылан Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭало ҳҿар рыԥсадгьыл ахь рыхынҳәра, уи адагьы уахь аԥышәара анырҭиуа аԥсуа бызшәа зынӡаск ахархәара аҭара ишаҟәыҵыз. Иахьа ари азҵаара ҳмыӡбар, аԥхьаҟа еиҳагьы иуадаҩхоит, рҳәон аиԥылараҿы. Иҟаҵан ажәалагала координациатә хеилак аԥҵаразы. Уи еиднакылоит аҳәынҭқарра анапхгара аҭараҿы иҟоу ауаа реиԥш аҵарауаагьы. Ҳбызшәа апроблема аӡбараҿы зегьы ҳаӡәыкзароуп, рҳәон дара. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла агәыԥқәа аԥҵаны, иаҳҳәап, анаука аус зызуа агәыԥқәа, иаҳҳәап, алитература, иаҳҳәап, ауниверситет аҟны, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчақәа рҟны, ашколқәа рҟны, урҭ агәыԥқәа хаз-хазы иаԥҵаны, иаҳҳәап, мызкала зны рҽеидкыланы, ирзеиԥшу абри аҳәынҭқарра аконцепциа аԥҵара азыҳәан абри аҩыза акоординациатә совет аҭахуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы абызшәа аҭагылазаашьа иара убасгьы иҷыдан аметодика алагалара, ҳаамҭа иақәшәо лабҿабатә хархәагақәа раԥҵара уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит аиԥылараҿы аҵара министр Хана Гәынԥҳа. Иахьа аус здаҳуло абиԥара хазуп. дара рҭахрақәа хазуп. Ишышәҳәаз еиԥш, иахьа инагылаз ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчаҿ ианаргаанӡа ателефонқәа ркуп. Иара изҿлымҳара, иара иӡырҩра ааӡаҩ лышҟа ашьақәырӷәӷәара даара иуадаҩхеит. Убри азгәаҭаны, ари апрограмма иаҭахны иҳаԥхьаӡеит, иахьатәи аамҭа арҵаҩы иус, ааӡаҩ иус зырманшәало иахәҭоу атехникатә ресурс ахархәара ацҵара. Абри зегьы азгәаҭаны, нас, иахьатәи аамҭазы ари аусура иацҵоуп, макьана аус адыруалоит. Август мзазы иаҳгәеиҭоуп аколлегиа амҩаԥгара, иара ишахәҭоу еиԥш, аԥҟара ишаҳәо еиԥш, аколлегиаҿы еиӡырганы апрограмма иацаҳҵаз аԥышәа знапы алаку арҵаҩцәа рабжьгарақәа азгәаҭаны, аԥсахрақәа иалагалоу зегьы ауаа азырӡырҩны аколлегиа иалоу ашьақәырӷәӷәара, убри анышьақәырӷәӷәалак аамышьҭахь, уажәшьҭа ахәыҷбаҳчақәа рахь иара ишахәҭоу еиԥш аҵара аминистр инапы аҵаҩны ирызнаҳгоит. Ашколқәа рҿы иаарту аурокк аҳасабала иалагалахоит аԥсуара маҭәар. Уаҟа аус зуа ааӡаҩ амҩақәҵаҩ иакәхоит. Ҳаԥсуара, ҳҵас, ҳқьабз, егьырҭ амилаҭқәа ҳазларылукаауа иреиуоуп иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа, уи дҳарҵароуп, иахьынӡаҳалшо аԥышәа иаҳнарбап, лҳәоит аминистр. Арҵаҩы амҩақәҵаҩ. Ахәыҷы дымҩақәызҵо ишкол ԥсҭазаара иалагӡаны, дымҩақәызҵо ашкол ашьҭахь. Убыс ҳазхәыцны, убра ҳаангыланы ҳаҟоуп иахьатәи аамҭазы. Ибзиаӡаны еилыскаауеит, 153 школ иахьа Аԥсны иҳамоу рызегьы рзын ҳара арҭ арҵаҩцәа иаразнак иаҳзыԥшааӡом, аха иаҳаԥшааз аус рыдаҳулоит. Иара убасгьы ирылацәажәон аԥсыжәла иҭыжьу ашәҟәқәа анбан аиҭаҿыцра шаҭаху, ҳазну адунеи аԥсуа бызшәала имхәыцуа хәыҷы изы ашьҭкаара шуадаҩу, иҳәан уи аиҭаҭыжьра ишахәаԥштәу, аҵарадырразы ҳазакәан аус ауа ианыҟамла, алыҵшәақәагьы ҟалом, мчыла абызшәа ахәыҷы ирҵара уадаҩуп. Иԥхашьароуп шәҿыха, Моҭа цәагьы зны-зынла сара иану аԥшьбатәи акласс саргьы исцәыцәгьоуп. Ахаан иаҳа имарианы ианыз еилаҳкаауан. Зны-зынла исзеилкааӡом, аиаша шәасҳәо. Нас еицыцәшәахоит, нас баша наизусть иаҳҵоит, даргьы саргьы, аха ҵакы ҳзеилымкааӡакәан. Ҳара ари ашкол ҳанҭаз атәым бызшәа ашкол аҿы иуҵоит, мчыбжьык ҩба-хԥа урок уҵоит, уандәылҵлак, уи уа иаанхоит, уи уаҳа уалацәажәаӡом, иуҵаз ауп иаанхо. Ҳара ҳхатәы бызшәа иаха абыс иаҳҵо ҳалагеит. Ашкол аҿы идҳарҵеит, аиеи, бзиоуп, асадик ахәыҷы иҵеит, даадәылҵыр, аҿар дара-дара ахәыҷқәа имцәажәозар, апроблема дуӡӡа ҳамоуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Инар Саӡба иҳәеит абызшәа азакәан аҿы зегь шану, аха уи ахархәара шамам, абызшәа адырраҿы аҩаӡаратә система шалагалатәу иҳәеит, уи иалнаршо рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит адепутат. Абызшәа азакәан аҿы уа иарбоуп. Ҳара нас ҳазегьы имҩаԥысуа аизарақәа рҿы аԥсышәала ҳцәажәароуп. Уи адагьы, нас, ачынуаа зегьы аԥсшәа ирдыруазароуп ҳәа. Аха абри азҵаара, аҩаӡаратә система уаҩҵас инаҳагӡар, нас аԥышәа зҭиз асертификат иоуроуп, иҩаӡара иахьану иаҳҳәап, абыржәы сара издыруеит Б акы ҳәа иаҳҳәап. Ус анакәха, сара азакәанаҿ иарбатәуп, сдепутатхар ауеит, иаҳҳәап, сыздырам, нас, џьара раионк сахагылар ауеит, аха, иаҳҳәап, нас, аҳәынҭқар хада сҟалар ҟалаӡом. Избанзар, усҟан Б ҩба ҳәа иаҭахуп. Уи азы асистема са стәала иҟаҵатәуп. Абарҭ, нас, ачынуаа зегьы ас еиԥш иҟоу асистема иахысроуп, издыруа икәаԥӡа иануп. Уара уҭыԥ азыҳәан абри, нас, ас еиԥш иҟоу ахәшьара иуоуроуп. Ауаажәларратә палатаҿы иаԥҵаз абызшәа акомиссиа имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥнагеит. Иахьа иаҳбарҭоуп урҭ рлыҵшәақәа. Агәаанагара сымоуп аԥхьаҟагьы ҳбызшәа аҿиараҿы адгылара шыҟало, лҳәеит ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба аиԥылара хыркәшо. Аангылара аҭахӡам, ари зегьы еицаҳзеиԥшу аусуп, еицаҳзеиԥшу проблемоуп, аха агәкажьра зынӡаск иҟаҳамҵароуп, ԥхьаҟа излауала ҳцалароуп, абыржәтәи аамҭа ҳаҽмаршәаланы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.